Bon dia na miembro di prensa presente, bon dia na voorzitter di Raad van Bestuur, señor Vroegop di hospital, y tambe especialista Dr. Yuri Cáceres. Awe, como minister di Salud, nos a wordo invita pa bin haci un bishita na Wondenpoli di hospital e Center for Advanced Wound Care. Sigur ta un honor pa nos ta aki presente pa uno conoce e team y wak pa nos mes cu tur e trabou y servicio cu ta wordo brinda pa especialistanan y tur e consulentenan, e team cu ta atende tur e aseguradonan, tur e pashent. Y mi tin cu bisa cu mi a keda sumamente impresiona, orguyoso di henter e team, di tur e trabou cu ta wordo haci. No ta un trabou facil pa maneha e center aki, pa deal cu e pashent cu tin cu perde un dede, dos dede of den cierto caso tin hasta pia. Y pesey tambe nos como gobierno focus riba nos plan nacional di prevencion, pa nos por concientisa y educa nos comunidad di un bida mas saludabel, pasobra nos mira cu e gastonan ta sigui subi, e problemanan ta mas grandi, e challengenan ta mas grandi pa hospital. Y pesey nos ta tin un diferencia di opinion for di principio cu Hulanda tin e discusion di 60 miyon, pasobra nos ta experiencia con importante ta pa sigui e inversion den cuido, den caso cu e inkorting, e recorte ta afecta un departamento asina aki, cu ta asina importante pa e cuido di pashent cu mester di esaki. Mi kier sigur gradici Dr. Cáceres pa e invitacion, tambe señor Vroegop, y sigur un palabra di danki y aprecio na Dr. Cáceres y henter e team di Wondenpoli, cu ta haciendo un excelente trabou pa tur nos pashent y tur nos asegurado.